وكل ضلالة في النار. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou avoy lape, benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala finn kalifie tawakkul, depandans, kom enn de bann gran atribi de bann krwayan. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين." Lor Allah depann si vreman zot ena iman. Savedir, tan ki enn dimoun so depandans li inikman lor Allah subhanahu wa ta'ala, se enn de bann sign de iman. Se enn sign ki li enn vre krwayan opre d'Allah subhanahu wa ta'ala. Nou depann lor Allah subhanahu wa ta'ala dan tou nou tou kitsoz, tou bann gran kitsoz. Kitsoz sinp, kitsoz difisil, kitsoz ki fasil, tou nou depann lor Allah subhanahu wa ta'ala. Nou depann lor Allah subhanahu wa ta'ala pou sak segonn dan nou lavi. Pandan ki nou eveye e pandan ki nou pe repoze e pandan ki nou pe dormi. Lematin, nou depann lor Allah subhanahu wa ta'ala. Leswar, nou depann lor Allah subhanahu wa ta'ala. Nou depann lor Allah subhanahu wa ta'ala pou nou nouritir. "قل هو الرزاق ذو القوة المتين." Dir zot, ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Allah le nouriser ki posed enn pouvwar extraordiner. Nou depann lor Allah subhanahu wa ta'ala pou nou lasante. "وإذا مرضت فهو يشفين." Kan mo malad, se li Allah ki donn mwa gerizon. Nou depann lor Allah subhanahu wa ta'ala pou nou sekirite. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين." Napa per lennmi, me plito per mwa si vreman zot ena iman. Nou depann lor Allah subhanahu wa ta'ala konsernan nou lavi. Allah subhanahu wa ta'ala, nou lavi dan so lame. Nou lavi dan lame Allah subhanahu wa ta'ala. Nou fitir dan lame Allah subhanahu wa ta'ala. Alor donk, le krwayan, li depann konpletman lor Allah subhanahu wa ta'ala. Nou ena enn sel, vedir direksion, se ver Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, frer e ser an Islam, le krwayan, fodre pa li per konsernan so dounia. Le krwayan, li pran prekosion pou so lavi. Li pran prekosion pou so dounia. Parski Allah subhanahu wa ta'ala kontan ki dimoun fer zefor. "لو كنتم توكلون على الله حق توكله." Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam dir, si vreman zot ti ena depandans kouma bizin lor Allah subhanahu wa ta'ala, "لرزقكم كما يرزق الطير." Allah subhanahu wa ta'ala ti pou nouri zot parey kouma li nouri bann zwazo. "تغدو خماصا وترجع بطونا." Alor, donk, enn zwazo, li sorti depi so ni, so vant vid, me kan li retourne, so vant li ranpli avek nouritir. Ki vedir depandans lor Allah, se pa asize, lev lame, zis fer dua. Wi, lev lame, fer dua, li form parti dan tawakkul. Me apre ki ou'nn lev lame, ou'nn fer dua, ou bizin bouze, fer zefor. Vwala lexanp tawakkul, zwazo la, li depann lor Allah. Me selman, pou li gagn so nouritir, li'nn al sers nouritir, li'nn al rod li. Nou osi parey. Kan nou bizin nouritir, nou fer zefor. Kan nou bizin lasante, nou fer zefor. Kan nou bizin sekirite, nou pran nou prekosion. Kan nou bizin sikse, nou fer bann kiksoz ki bizin. Answit, nou plas nou konfians lor Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala, dan soura Ali Imran, pe dir sa avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, o komansman, ou depann lor Allah, kan ou'nn fini fer zefor, ou depann lor Allah. "فإذا عزمت فتوكل على الله." Kan to'nn fini fer to mie ki to kapav, plas to konfians dan Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, frer an Islam, le krwayan, li pena okenn traka li. So lavi dan lame Allah subhanahu wa ta'ala. So destine inn fini ekrir. Pena nanye ki pou azoute, pou retire dan so destine. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir avek enn sahabi, "لو اجتمعت الإنس والجن على أن ينفعوك بشيء", si tou insan e tou djinn zwenn ansam, reini ansam, pou kapav benefisie twa de kelke soz, لم ينفعوك بشيء إلا بشيء قد كتبه الله لك. Zot pa pou kapav benefisie twa an rien, exsepte sa ki finn ekrir pou twa. Si to pe lager pou gagn 1 roupi anplis, to pa pou kapav gagn li. Si to pe lager pou gagn enn tigit izzet anplis, to pa pou gagn li. Si to pe lager pou gagn enn tigit pouvwar anplis, to pa pou gagn li. Ninport ki to pe fer zefor, fodre inn marke dan to destin. Se pou sa ena boukou dimoun, li fer tou, li travay 24/7, me selman li pena larzan. Ena dimoun, li fer tou so, pran tou so prekosion pou li gagn lasante, li res malad. Ena boukou dimoun, li fer tou so mie, me selman li res so lavi touzour an danze, mem kouma li sorti so lipie kase. Parski nou destin fini ekrir. Me sa pa vedir ki nou bizin asize, nou bizin fer zefor. Fer zefor, me selman nou destin finn fini ekrir. ولو اجتمعوا, me si tou insan e djinn reyni ansam, على أن يضروك بشيء, pou fer twa ditor, mem enn ti brin difil ditor, لم يضروك بشيء إلا بشيء قد كتبه الله عليك, zot pa pou kapav fer twa okenn ditor exsepte sa ki finn ekrir pou twa. Si Allah finn ekrir ki pou ariv twa enn maler, pena personn kapav bar sa. Sa se destin. Nou krwar dan destin. Nou nouritir finn asire, nou lavi finn asire, nou sekirite finn asire, me anmemtan, nou fer zefor pou nou realiz sa destin ki Allah finn ekrir pou nou. Azordi, frer an Islam, boukou dimoun la pe asize avek sispans, pe gagn traka. Kouma li pou viv? Zordi la, boukou dimoun pe tranble, pe transpire, pe strese, pe gagn depresion. Ki tanto minis de finans pou dir nou tanto? Si li ti kapav gagn mem traka pou li mor la la, petet li ti pou rant dan Jannat, petet so signatir Jannat ti pou fini vini la. Me nou gagn traka kitsoz, كل من عليها فان. Nou gagn traka pou bann kitsoz ki pou disparet e ki pa dan kontrol insan. Nou bliye sa ki vreman dirab, eternel. Nou ena pou al rann kont dan kabar. Nou ena pou al rann kont devan Allah. Nou ena pou rann kont dan nou 24 er avek Allah. Parski Allah kapav trap nou ninport ki moman. Tousala nou pa gagn traka. Nou pa gagn traka, eski nou nouritir pe rant dan nou vant halal oubien haram? Nou pa gagn traka, eski nou pe fer ditor dimoun oubien non? Nou pa gagn traka, eski nou pe fer lager kont Islam oubien non? Nou pa gagn traka, eski nou pe mars indesan oubien non? Nou pa gagn traka, eski nou pe kontredir Muhammad sallallahu alayhi wa sallam oubien non? Nou pa gagn traka, eski nou finn fer sink fwa namaz par zour oubien non? Tousala nou pa gagn traka. Me depresion pe koumanse. Tansion pe monte, tansion la, sertenn kitsoz monte, delwil. Be mo kari naze ar delwil, mwa, kouma pou fer la? Mwa, mo manz legim, mo vezetarien, mwa, kouma pou fer la? Taler tou legim monte la. Mwa, mo travay, vedir transpor, si lesans monte la, kouma pou fer la? Bann zanfan, mo abitie pran 1500, 1500, normalman, tou dimoun pran 1200, mo pa abitie pran 1500. Se kouma pou azoute ankor lor la? Li koumans strese, li koumans gagn depresion. Me le mizilman, li bizin pa gagn traka so dounia li. Li pran so prekosion, parski dounia la pa dan lame minis de finans. Ou lavi, li pa dan lame minis de finans. Li enn shirk si ou al krwar ki ou demin li repoz, ou bienet li repoz dan lame minis de finans. Minis de finans, avan li fer lektir, li kapav fini gagn aredite, atak, li mor. Ou isi, mwa isi, parey. Ki traka nou pe gagne kan Allah subhanahu wa ta'ala inn fini pran nou sarz? Ki traka nou pe gagne? Parski sa bidze, ninport ki gouvernman, nou pa pe koz X gouvernman, Y gouvernman. Nou pa pe koz X pei oubien Y pei. Ninport ki pei, ninport ki gouvernman. Bidze kouma fer? Bidze fer, deryer sa bidze la, ena kartel, ena lobi avan. Ki ou krwar, minis de finans la, li fer kalkil, li miltipliye, mo bes sa, mo mont sa, mo fer enn fasilite, lerla mo vini, mo fer tou dimoun plezir, ala, ki ou krwar koumsa ki marse sa? Non. Kifer li gagn lord, li gagn zoure tou, to bes sa, to mont sa. Ena bann kartel, ena bann mafia, ena bann lobi, ena bann gro lamone, bann gro, vedir, bann ki zot fon extra for. Zot ki dikte ki pou monte, ki pou bese. Petet ou pa kone, parski ou pa aprann, ou pa interese pou kone. La, ou tann rezonnman sertenn bann dimoun dan din. Zot pa pez zot mo. Zot pa kone ki pou fer. Parfwa ou trouv bann, akoz mo ena pou tir lor entel, mo met enn kantite foto, mo kre enn panik dan lespri dimoun, pou ki dimoun la, vedir, al fer ditor entel. Al fer ditor entel. Entel inn dir twa koumsa fer karate, entel inn dir twa koumsa fer tir larg, entel inn dir naze. Eski ki dimoun dan Moris pe dir twa tir larg pou twa al fer jihad, pou twa al touy non-mizilman zordi la? Ena sa? Ena ki dayi inn koz sa? Ena ki dayi inn dir twa koumsa, donk, aprann naze pou demin, lala, to vinn enn komando, la, to ena pou eklat tel lie de kilt. Ena ki dayi inn dir sa? Ena ki dayi inn dir twa koumsa, donk, to kone, al aprann ar marsio, parski bizin avoy twa lor, vedir lor mision pou to kapav trangle likou enn dimoun, enn sel kout, dan enn segonn, li fini mor. Ena ki dayi inn dir sa? Me kan mo pa kontan enn dimoun, nou pa per Allah. Nou pa per Allah. Oubien nou sou-estim Allah, ki Allah pa pou kapav trap nou. Par mesanste, par mesanste, mo fer enn kalite poster, enn kalite tit, pou ki dimoun la, indirekteman, dimoun la, bann lotorite pran li enn kont. Invant enn zistwar, enn persepsion lor li. Ah, sa bann la pe dir bizin fer koudeta dan Moris la. Sa bann la pe trenn bann dimoun pou kapav touy non-mizilman. Me frer, ou pa per Allah? Ou pa per Allah? Mo ena problem ar li, deal kouma enn zom. Nou fer, وجادلهم بالتي هي أحسن. Koze, li pa dakor, mo pa dakor, pwin la, li la, so pwin li la, hadis ki li pe dir, mo pa dakor, ayat Koran, pena problem sa. Me pou fer desann enn nivo osi ba, pou kre enn panik avek enn figir, sipozeman la, dan so persepsion, enn figir, enn teroris islamik, islamis. E pou met enn tit, e sa tit la, sa, rezo sosio sa, tou foto, li al dan bann plas sa, foto li pa res koumsa sa. Bann foto aster, AI interprete sa, kouma trouv enn figir jihad, li fini al dan tel plas, li fini al dan Lamerik, li fini al dan NSS, li fini al dan CIA, li fini al partou, sa bann foto la. Me, kan bann la pou get sa, ah, dan Moris, ena bann ki pe prepar jihad, me ou pa fer ou frer ditor, ou pa kone ou frer ena enn madam, ou pa kone ou frer dayi ki ou pa kontan li la, li ena zanfan, ou pa kone li ena enn mama. Me, كما تدين تدان. Kouma to azir, inshallah, Allah pou fer dimoun azir koumsa anver twa. Parski linzistis, Allah pa kontan. Alor donk, nou bizin konpran, nou retourn lor nou size, se ke ou bizin kone kan pe fer enn bidze, ena bann presion par deryer. Nou pa pe koz pou Moris, nou pe koz zeneral, nou pe koz pou tou pei. Ena bann presion par deryer, bann gro bayer de fon, bann gro indistri, bann ki for, ki zot dan, zot apel sa dan angle bann deep state. Bann gro, ou konn Google, ou konn Apple, non, deryer zot ena pli gro ankor. Ena de gro ankor, pli gro ankor deryer zot. Zot mem ki kontrol lemond. Alor sa bann la ki dikte ki dan kot sa pou ena pli profi. Parey kouma ou al dan enn sipermarse. Sipermarse, li met sol. Li met sol lor 10 item, li mont 20 item lot kote. Kan ou pou pase koumsa, ou aste 10 item bon marse, li rekiper larzan la avek 20 item. Koumsa ki fer. Tou bann ki konn lespri, ena lespri. Pa bizin accountant, ou bizin konpran kouma sipermarse marse. Ou kouma dir, bet ou, get sa, hein, naiv. Get sa, lot pe met sol, degaze nou ale. Wi, li trap ou, li donn ou 10, donn ou enn labwet, li ramas tou, li double profi lor lot kote. E parfwa zot dir, we, ti 10 roupi, apre li vinn 9 roupi. Anfet, li pa ti 10 roupi, li ti 8 roupi li. Apre li vinn 9 roupi. Koumsa ki sistem la marse. Ena lobi, ena bann kartel ki deside. Answit, nou ena osi bann kado pou aste ou konsians, pou aste ou lespri. Parey kouma boukou bann vie dimoun. E get sa, hein, bann frer dimoun, dan ninport ki pei. Par exanp, enn pei, nou dir, par exanp, dan enn pei sinwa. Vie bolom la, li dan problem. Li dan problem, pa kapav zwenn de bout. Alor donk, minis la, li, pou li kapav gagn eleksion, ki li fer, li? Bolom la ti pe gagn pansion 2000 roupi. Li dir, "Oke, donn li 3000 roupi ankor, 5000 roupi." Bolom inn kontan. Li dir, "Bizin vot li mem sa Sinwa la, parski mo'nn gagn 3000 roupi anplis." Me anfet, 3000 roupi la, dan 2 mwa mem, li pou ramas to 3000 roupi anplis. Parski li pou mont tou kitsoz la. Li pou rekiper sa 3000 roupi la par lesans, par bann lezot kiksoz ki sipoze bese, pa bese, li rekiper tou li. Me ou pa ou ti lespri, akoz sa Islam inn dir ou, ki inn dir ou, iqra, lir. Inn dir ou ki bizin lir, lir, ledikasion. هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ Li pa egal. Selwi ki kone, selwi ki pa kone, ou konn ou din, ou konn ou lantouraz, ou konn lebien, lemal, ou konn tou kiksoz ki pe arive, pou ki demin ou pa gagn anbete. Koumsa mem ki travay la fer, lerla fer enn bidze popiler, tou dimoun inn kontan, ala, vedir, par ou naivte, ou soutir koripsion lao. Dan tou pei, li koumsa. Pena enn pei, pena enn pei. Nou pran lexanp sinwa, nou pa pran lexanp okenn plas ankor. Nou pran lexanp enn pei sinwa. Alor donk, ou bizin konpran ki sa pa pou sanze sa. Toultan li koumsa sa. Si enn pri pe bese, pa akoz li kontan ou, parski ena enn trik par deryer. Si enn pri pe monte, bizin kone pou fer balans, depans ki inn donn ou, kado inn donn ou, pou fer balans, pou rekiper sa ou. Akoz sa ki ou trouv, tou bann popilasion, sa ki mizer, li vinn pli mizer, sa ki ris, li vinn pli ris. Sa ki inbesil, li vinn pli inbesil, sa ki pli malin, li vinn pli malin. Alor donk, nou, kot nou sitie nou, kan ena bidze, oubien kan ena problem, kan ena inflasion, kan pri pe monte, kan bann medikaman pena lor marse. Dan economics, apel sa scarcity. Pena nanye, pri aster, ti 10 roupi, vinn 25 roupi, parski pa pe kapav inporte. Alor, tousala, li pa afekte nou, sa, mousalman. Parski Allah, subhanahu wa ta'ala, inn donn nou bann zarm, bann proteksion pou nou fer fas avek monte bann pri. Inn donn nou bann zarm pou nou fer fas kan ena lafaminn. Inn donn nou bann mwayin, parski Allah dir, "وعلى الله فتوكلوا." Plas to konfians dan Allah si vreman to ena iman. E sa, ayat la, Allah subhanahu wa ta'ala inn met sa dan form bann anekdot dan Koran. Kouma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam plas so konfians dan 3 an boykot? Ki inn boykote? Inn boykot nouritir. Zot inn mor, zot inn viv pandan 3 an, pa'nn fer okenn bargain avek zot, pa'nn fer okenn komers, pa'nn fer okenn tranzaksion. Zot inn manz feya, zot inn viv. Ena sahaba dir, "Mo pa kone ki ti ena anba mo lipie, enn zafer mol-mol, move fin, mo trape, mo met dan mo labous, mo manze." Li viv. Li viv, parski Allah le nouriser. هو الرزاق ذو القوة المتين. Li nouriser, se li ki ena pouvwar extraordiner. Parey koumsa mem, linsekirite, ou pa gagn traka ou, Allah sifi pou. Normal, ou pran prekosion. Ibrahim alayhi salam, inn asiz dan dife, pa'nn gagn nanye, parski Allah subhanahu wa ta'ala, so protekter. Persekision, Mousa alayhi salam, lexanp dan lavi Mousa alayhi salam. Ki persekision? Apre ki inn arive? Li inn gagn persekision, li bizin kit so landrwa ale, kan li inn retourne, ki li finn fer? Li pa'nn devir Faraon anba lao? Faraon pa'nn disparet? والعاقبة للمتقين. Vreman, lafin, li pou dan lavantaz bann krwayan. Fodre ou ena taqwa. Fodre ou ekout Allah. Fodre ou ekout Muhammad sallallahu alayhi wa sallam so lansegnman. Donk, pa per, فلا تخافوهم. Na pa per personn. وخافون, per Allah. Allah dir, per mwa, إن كنتم مؤمنين. Gagn traka Allah. Kan ou gagn traka Allah, ou pou gagn barakat. Kan ou gagn traka Allah, li pran ou responsabilite. Allah subhanahu wa ta'ala, li met tou kler dan Koran, se nou ki bizin montre Allah ki vreman nou ena depandans lor li subhanahu wa ta'ala. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وعلى آله وصحبه أجمعين. Allah subhanahu wa ta'ala pe koz tawakkul dan Koran dan boukou plas e boukou lexanp, kouma nou finn site. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "ومن يتق الله ومن يتوكل على الله فهو حسبه." Selwi ki plas so konfians dan Allah, Allah sifi pou li, Allah pran so responsabilite. "ومن يتق الله يجعل له مخرجا." Si ou ena taqwa, ou res dan lobeisans Allah, Allah pou toultan trouv enn sime sorti pou ou. Allah pa kit ou ater li. Se ou ki kit ou ater. Si ou trouv ou, Allah inn kit ou ater, ki'nn arive? Parski ou mem ou'nn kit ou ater. Allah pa kit dimoun ater li. Allah pa kontan retourn enn dimoun zero. Si ou trouve ki ou finn viv e finalman ou'nn fer defet lor defet, ou ki'nn kit ou ater. Bizin ena enn kiksoz ki ou pa pe fer bien. Bizin ena enn kiksoz, enn problem ant ou avek Allah, pou ki ou pe patinn an plas, ou pe gagn zis problem. Problem, li form parti dan lavi tou dimoun. Me zis problem, zis defet gramatin tanto, pe ale koumsa, pa kapav, vinn depi Allah sa, vinn depi ou lame sa. وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم. Kan ariv nou enn maler, se rezilta nou prop lame sa. Nou lame mem sa, pa blam Allah subhanahu wa ta'ala. Olie ou fer sa, olie ou vinn sa mantalite, vedir negatif, fatalis, toultan ou blam lezot, ou pa trouv ou, sanz ou mantalite. Revwar oumem. Kifer mo pa resi mwa? Kifer intel pe resi? Kifer so lasante bon? Mwa, mo toultan malad. Mwa, mo biznes pa marse. Mwa, mo problem dan mo zanfan. Non, tes enn zafer, me musibat kontinielman res ar ou, pa kapav tes. Pa kapav tes. Tes li vini, apre li ale, ou gagn kado avek Allah, ou gagn lot tes pli dir, ou gagn lot kado, ou gagn lot tes pli dir. إن مع العسر يسرا. Avek sak difikilte, ena enn fasilite, apre ena enn lot difikilte, vinn enn tes, apre enn fasilite, vinn enn kado, li ale. Me gramatin tanto, depi laz 20 an, ou ariv 50 an, ou dan lamerd mem, ena enn problem, ou bizin al rode. Kot problem la? Alor, frer an Islam, premie kiksoz ki nou bizin fer dan bann moman difisil, redres nou relasion avek Allah. Redres nou relasion avek Allah par repantir. Lev lame, demann Allah pardon. Pardon, li desann barakat. Pardon, li desann barakat. Dezobeisans, li blok barakat. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء. Si bann abitan de lavil ti ena iman, zot ti ena taqwa, zot ti obeir, Allah ti pou ouver laport barakat depi lor lesiel. Alor donk, si ou anvi resanz ou sitiasion, ou anvi trouv lavi fasil, parski Allah inn promet bann krwayan lavi fasil, malgre bann tes, li pou gagn trankilite li, li pou gagn sikse li. Nimero 1, redres ou relasion avek Allah, repantir. Repantir, barakat pou koumans desann. Demann Allah pardon, barakat pou koumans desann. Dres ou relasion avek Allah. Sa enn kiksoz ki nou pa bizin al asiz dan liniversite pou nou konpran sa. Dres ou relasion avek Allah, fer Allah ret ankole avek ou, par repantir, fer ou sink fwa namaz, fer bon, Allah subhanahu wa ta'ala, li pou desann barakat, kouma li promet dan Koran. Deziem kiksoz ki ou bizin fer, frer an Islam, Allah subhanahu wa ta'ala dan Soura Furqan, parski sa li flagran dan tou lakaz dimoun ena li a enn serten nivo, se gaspiyaz. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. Enn krwayan, li pa dan sa de lextrem. Li pa enn gaspiyer, li fer gaspiyaz pou nanye, li depans pou nanye. Li depans initil, li depans odesi so kapasite. Li fer grandioz kan li pena lemwayin, sa li pa dan lavi enn krwayan. Me lot kote osi parey, enn krwayan pa kapav enn pins. Peng, zot dir non, peng. Li pa kapav enn peng. Li pa kapav, tou zafer li ramase, li pe garde. Kan li garde, li pou mor, so frer, so de zanfan pou lager lakout sab. Sitan li garde. Zwir, depanse, donn to fami, donn to bann fami pros, donn to vwazin, zwir to larzan, fer leres zwir. To gagn rekonpans, to zwir dan dounia, to zwir dan axirat, e lezot fer dwa pou twa. Pa fer sa omilie la. Vedir pa al dan lextrem plito. Pa al fer gaspiyaz e pa zis ramase kouma trezor, pa depanse. الذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. Bann ki zis ramas larzan, kan ou get li, get li enn klochar. Kan ou get li, ou trouv li koumadir li pa'nn manze 5 zour. Pourtan, li ena milion. Kifer? Sitan sa larzan la inn rant, inn kole dan so leker. Ena bann ka, frer an Islam, li bon mo dir ou, pa pe mansionn non dimoun. Ena dimoun posed de milion. Nou pa pe dir li'nn mal fer nou. Nou get mindset. Li posed milion. Me selman ou dwa li 50 roupi, dir, mank 50 roupi ladan la, hein. Mank 50 roupi ladan la. Sa osi pa pou kit twa li. 50 roupi la osi li pa pou kit twa. To kapav inn bliye, me kapav arive, to pa pe abiz lor li, enn kout inn ariv sa. Si tou kout, tou kout, mem kout. Wi, la to bizin pa soutir li, li pe fer trik ar twa. Me si enn dimoun inn arive, inn donn twa enn larzan, ti bizin donn twa 5500, inn donn twa 5450. Kapav li'nn mal konte. Me to ena enn ta milion, to al dir, "Eh, mank 5000, to pe rod, manz mwa 50 roupi la." Pa fer sa. Alor donk, le mizilman, li bizin viv san gaspiyaz e san sa atitid egois. Parski Allah subhanahu wa ta'ala inn donn nou, li kontan trouv faver Allah lor nou. E Allah pa kontan ki nou fer gaspiyaz. إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين. Bann ki fer gaspiyaz, zot frer de Satan. E nou pou al reponn pou nou larzan. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, وعن ماله, konsernan ou larzan, من أين اكتسب, kot sa ou finn gagn larzan la, halal, haram, kot ou'nn gagne, وفيما أنفق, e dan ki zafer ou'nn depans li, depans li dan sigaret, gaspiyaz, 300 roupi, sipa 200 roupi enn pake 20, si ou kalkil, dan enn mwa, li fer apepre 7000 roupi, dan enn an, li fer 70 000 roupi, dan 10 an, li fer 700 000 roupi. Konbien oumra, konbien hadj ou ti kapav fer? Ou al kot Allah, ou'nn bril 700 000 roupi pandan 10 an, si ou'nn viv pandan 10 an, si ou'nn viv 20 an, 30 an, ou pe fime, poukoe, nou apel sa, non? Ourdou. Pe fime, fime, 40 an, ou pou al rakont lapousier, lafime avek Allah. E la ki ou fer? Gaspiyaz. Gaspiyaz, fode pa fer. Parski hak mouselman. Ena dimoun, inn al dan prizon pou al rod kokin manze pou so zanfan. Inn al dan prizon. Inn tom dan ladrog dan prizon. Madam inn kit lakaz, zanfan inn tom dan ladrog. Kifer? Parski ou'nn bril sa kantite kas la ki li ti kapav gagne pou li kapav viv so lavi desaman. Fer gaspiyaz pa gagn drwa. Donn sadaqa. Bizin tire, tir dan ou pos, pa les larzan rant dan ou leker. Les larzan dan ou lame. Larzan, lekwayan, li kontrol larzan. Kafir e inbesil, larzan kontrol li. Si larzan kontrol ou, ou pou al dan lanfer. Si larzan kontrol ou, ou pou al dan lanfer. Kontrol larzan la. Allah pou donn ou ankor. Allah subhanahu wa ta'ala, li, li propriyeter larzan. Larzan, pa fer larzan vinn enn traka pou ou. Selwi ki ena larzan, li ena iman, li dan din, li konpran sa realite la. Zour ou fer larzan vinn enn traka, ou lavi pou vinn difisil. Pa fer larzan vinn enn traka, mem kan ou pena. Pa fer larzan vinn enn traka. Parski se pa larzan ki pou donn ou sekirite lor later, trankilite oubien pou ranpli ou vant. Se pa larzan. Larzan, li enn mwayin. Pran larzan la, donn fi sabilillah. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ma naqasat sadaqatun min mal." Pena enn larzan ki ou depanse dan semin Allah ki diminie ou larzan. Pena okenn larzan ki ou depanse fi sabilillah ki vinn diminie ou rises. Ou rises pa kapav diminie kan ou donn fi sabilillah. Inposib. Parski parol Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Donn sadaqa. Fer dua ki Allah subhanahu wa ta'ala sov ou bann frer ser dan difikilte. Lev lame avek Allah. Sa li pou profit oumem. Fer dua, "O Allah, get sa bidze la, get kouma inn mont tel zafer, inn mont diri, inn mont dile, inn mont lesans. Mo bann frer kouma pe viv, mo bann ser kouma pe viv, mo bann zanfan, mo bann ser ki pe arive, tifi mo bann ser ki pe arive. Ya Rab, soulaz zot." Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, malaika dir, "Pou to osi parey." To demann soulazman pou to frer mouselman dan sa bann moman difisil, Allah dir, anz dir, "Non, Allah soulaz li osi parey." O Allah, li pe demann nouritir pou lot la la, donn li nouritir li osi. O Allah, li pe demann sikse pou bann zanfan, bann miskin. O Allah, donn so zanfan sikse. Dua. Dua deryer ledo frer, ou pe fer dua pou li. Ou pe rod so bienfe, ou pe rod ki li reisi dan so lavi, ou pe rod so nouritir, fasilite kan ou pe manze, ya Rab, mo bann frer, ser ki pena, donn zot parey. Omwin ranpli zot vant. Malaika pou dir, to osi parey, ou pa mank manze. Kifer ou pa mank manze? Zame ou frizider vid, zame ou latab vid, parski kifer? Ou gagn traka ou frer, ou gagn traka ou ser, ou fer dua pou zot, pa fer dua zis pou zanfan, dua pou tou dimoun. Nou bizin kontan tou nou frer, tou nou ser, soufer pou zot, solider avek zot. Alor, donk, sa se enn kiksoz ki pou amenn barakat dan nou lavi. E finalman, frer an Islam, dezobeisans bizin diminie. Nou pa dir arete, parski nou pa pou aret dezobeisans. Normalman, lidealman, nou bizin fer zefor pou aret dezobeisans. Me nou kone ki nou res insan, me selman bizin diminie dezobeisans. Bizin diminie haram. Bann zenn bizin diminie, aret fer erer. La, ena enn gro problem pe vini biento, frer an Islam, nou koz sa, e la, li vinn enn, subhanallah, nou pa kone. Parski pena nanye ki invizib, nou pa konn lavenir, nou. Fode ou lir, ou trouve, ouver ou lizie, ou pa pe ouver ou lizie ki pe pase devan ou. Ena realite ki manti avek ena realite ki kasiet. Sa ki to pe trouve la manti sa. Nou fek dir ou, ena enn gro problem pe vini, la tou bann lekol maternel pe vinn grant aided. Pli tar nou pou koz lor la, ki danze ena ladan. Nou fini koze lor la, me selman nou bizin koz sa an detay, ki danze, ki pou ariv nou bann tifi, nou bann zanfan, ki ou pe, parey kouma lekol islamik. Ki lekol islamik sa? Non, lekol islamik. Lekol islamik? Ena lekol islamik, kot zelev pe bat profeser, kot manifestasion pe kraz partou, kot pena namaz, ki lekol islamik? Dan Royal Port Louis ena pli islam. Pli boukou hafiz Koran dan Royal Port Louis. Ki lekol islamik nou pe koze? La nou koz kolez, la nou pe koz, e sak fwa mo rapel enn zafer, enn erer mo ti fer enn zour, me nou repar sa erer la parski laverite inn fer pou koze. Lexperyans, wi, lekol islamik, pena lekol islamik. Me pa ve dir ki lekol ki pa islamik pena bon zanfan. San ki zot bizin gonfle, Allah pli gran temwin, sa bann zanfan dan lekol Labour, nou ena lexanp. Lexanp dan Masjid Allah, lexanp. Ou gagn pa konpran kouma zot ena adab, kouma zot ena respe pou lakaz Allah, kouma zot ena respe pou gran dimoun. Alhamdulillah. Me pa, lekol la pa'nn mark Islamic School laba. Li pa'nn mark Islamic School. Alor donk, pou ariv enn gro problem pe vini, kan pe donn ou kado, ena kiksoz an esanz, donan, donan, sa pa donn ou grant aided, kado sa. Ena curriculum pou mete la. Ena boukou kiksoz dan sa curriculum pe mete, sa pa lord gouvernman ki pe fer sa, bay. Lord la pa vinn depi isi sa, vinn depi lao net sa, parski bizin normaliz sertenn kiksoz malprop. Bizin kapav fer ou zanfan sanz so vizion, sanz so rezonnman, sanz so konportman, sanz so relizion, sanz so krwayans. Kouma fer sa? Zot inn fer lexperyans, zot vinn trouve pa kapav sanz enn dimoun ki fini vinn vie, bizin sanz bann zenn. Alor donk, fini, masinn la finn fini met an mars, me nou, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou enn din ki ena tou sa sekre la ladan. E inn donn nou enn nabi ki finn predir tou sa bann kiksoz, me nou, nou pa le aprann, frer an Islam, e dernie kiksoz, aprann ou din, ki Allah subhanahu wa ta'ala, kan ou aprann ou din, li kapav donn ou iman, ogmant nou iman. Azordi nou pe fer leson, dan boukou bann masjid pe fer leson, pe fer leson lor akida, pe fer leson lor fiqh, pe fer leson lor tafsir. Wi, online, bann madam sa. Online la, bann madam sa. Online, ou kapav trouve zordi 200 dimoun inn get leson zordi, me selman kan ou get dan masjid, kan ou get dan masjid, 10 dimoun. Be sa bann zom la kote? Pe zwe domino dan kwin sime. Bonn sans bann frer, kontign zwe domino, kontign blage pou koz politik, koz foutbol, get ki pou ariv nou si nou pa pran prekosion. Fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, retourn ver sa bann lansegnman ki nou finn koze. Allah subhanahu wa ta'ala protez nou, protez nou bann frer, protez nou bann ser, protez nou bann mama, nou bann tifi, protez nou bann gran dimoun, protez lakominote. Ki Allah subhanahu wa ta'ala desann barakat lor nou. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.